Byenveni pour nou bann nouvel sports pour sa Vandredi le 1er Desanm. Nou vwar foutbol pour komanse. In konfirmen ki Rivengers pou ankor zwe dan premye divizyon sezon prosenn. Sa lekip Pralinwa ti bezwen fer viktwar lo lekip dezyenm divizyon Glacis yer dan play-off pour gard zot plas parmi bann elit dan foutbol Sesel. Dan sa match Stad Linite ti annan senk gol. Rivengers ki pe zwe an rouz ti favori pour pase devan Glacis, me pour en pe letan komansman sa rankont, sa lekip dezyenm divizyon ti kapab fer match egal avek zot oponan premye divizyon. Se te vreman dan 15 dernyen minit sa premye lanmwatye ki Rivengers ti montre en pe son siperyorite, e pa ti drol ler sa lekip ti ouver skor swivan en lot korner, 30yenm minit, defanser Henriette ti'n fer nenport koman pour sov danze, paret ki Glacis ti pe ekspekte souflet pour en fot ler Henriette i tarde rekipere, pas zwer Malgas Evariste ti bon pour latet Cliff Cesar, kaptenn sa lekip Rivengers, pa manke pour ouver skor. Me Glacis pa ti pou fer keksoz fasil pour zot. Repons sa lekip Nor Mahé ti lo en korner li osi, lesey Carlos Onésime ti kadre, me ti napa semen pase dan defans sa lekip Pralinwa. Pa gran lenkyetid pour lantrener Basil Hoareau, son lekip ti agrandi zot lavantaz, 34yenm minit, pas Ludovic ti bon pour Ivan Cedras ki pa manke pour fer skor vin 2-0. Lebra Glacis ti'n paret tonbe apre sa dezyenm gol e Rivengers ti konfirm son dominasyon ler zot ganny en free kick byen plase zis avan lafen premye lanmwatye. Se zwer Malgas Evariste ki ti pran responsabilite e san problenm i bat golkip Kitson Cecile pour plizoumwen konfirm viktwar Rivengers, me ti annan ankor bokou foutbol pour zwe. Tou ti pou depann lo performans Glacis dan sa dezyenm lanmwatye e sa lekip Nor Mahé pa ti dezapwentan, ti neseser ganny en gol boner e sa ti vini 58yenm minit, apre ki golkip Jean-Michel Marie ti repous lesey Onésime, se te Steven Telemaque ki ti la pour redwir skor. Depi la, Rivengers ti anba presyon zot oponan, anmezir Glacis ti pouse pour en dezyenm, golkip Marie ti'n fer byen pour sorti devan Telemaque lo sa en aksyon. Siporter Glacis ti ankor krwar dan sans zot lekip e sa dezyenm gol ti vini 70yenm minit, ankor Steven Telemaque ti enplike, son determinasyon ti peye ler gard boul danzere, son pas ti tonm bon pour Onésime ki aranze pour Hendrix Labrosse, Glacis ti'n reisi redwir skor 2 lo 3. Presyon la ti vreman lo Rivengers, me sa lekip Pralinwa ti'n devret reganny zot lavantaz de gol zis apre konbinezon ant ranplasan Marcus François e Kevin Prosper, me François i vwar son lesey arete par golkip Cecile. Golkip Kitson Cecile ti reste okipe pour ankor en pe letan, anmezir Rivengers i kontinyen rod sa katriyenm gol, petet pour Ludovic, me ankor golkip Cecile ti met bon parad. Pa fini, apre ti annan sans pour lot Malgas, ranplasan Evelyn, me ankor ti performans remarkab golkip Kitson Cecile. Sa bann sans gate ti'n kapab kout Rivengers tre ser dan bann dernyen minit. De fwa Steve Henriette ti ariv dan bon pozisyon. Son premye, i ti fors golkip Marie pous korner. E apre, dan bann dernyen segonn menm, ti pli bon ankor, me son lesey sa fwa si i pas zis akote pour zis konfirm viktwar 3-2 pour Rivengers. Bann zwer, nou bann zwer li menm ki'n met zot dan sa sitiasyon. Zot pa le attend training, zot ups and down, ler napa foutbol, zot osi zot koupe, zot swazir game pour zot vin zwe. Sa ki'n met nou dan sa sitiasyon. Mon ekspekte si nou ganny nouvo zwer, e anmenmtan osi si management e en pti pe lo kote finansyerman osi i vin en pti pe plis, petet sa i ava kapab atrakte lezot zwer, i a kapab vini pour sey refer Rivengers vin parey i ti ete avan. Ler nou'n koz ek bann zwer, nou'n dir zot, nou pe ganny bate 3-0, napa nanryen pour nou perdi. So nou'n al sey rod sa gol kanmenm, en gol, en de gol, so nou ava koste. So sa ki'n arive. Parey mon dir, nou kapab refer ankor dan dezyenm divizyon, nou kapab remonte. Si Rivengers in garanti zot plas dan Lig Premye Divizyon sezon prosenn, se nek demen ki nou pou konn sanpyon Lakoup Federasyon, letan sanpyon Lig St Louis i rankontre klib Digwa Anse Réunion dan final ki pou ofisyelman ferm sezon foutbol pour sa lannen 2017. Zisteman, St Louis in dir ki demen zot pe vin rod en double. Dernyen fwa ki sa lekip ti fer en double ti 28 an pase, e 2017, 28 an apre, eski listwar pou repet son lekor? Pour St Louis, sanpyon lig 2017 i deza dan zot koleksyon. Aprezan, lantouraz St Louis i krwar ki zot ankor annan sans pour konn en double dan konpetisyon foutbol pour lannen 2017 e termin sa sezon lo en meyer not. Zot dan final Lakoup Federasyon. Parey nou ti dir depi konmansman lannen, lobzektif se lager pour ganny tou lakoup, e Sanmdi pa leksepsyon. Mon krwar i en privilez ankor enn fwa pour lekip St Louis ankor dan final, e nou lobzektif ankor se parey, esey ale, esey ganny sa lakoup pour nou kapab fer en pti listwar. 28 an depi ler St Louis pankor fer knockout, pankor fer double, alors nou pe al all out pour nou fer sa, pour nou kree sa pti listwar pour siporter St Louis e pour tou dimoun St Louis osi tou. Yeah. Final nou pou pran li parey tou game, zis nou pe target pran lakoup e mon wish ki nou a fer byen, nou a kapab fer double sa sezon. Lantrennman sa lekip St Louis in zis en zafer koreksyon avek plis zwe, avek bi ki Sanmdi zot in pare. Preparasyon pe al byen, pa mal. Tou zwer pe zwe, zis de zwer injury pour le moman. E pe al ase byen pour le moman. Tou boug pe motive pour sa final. An preparasyon, i parey labitid, nou pe met konsantrasyon vizavi lobzektif game foutbol. Alor, se pour sa game Sanmdi. Alor, nou pe met full konsantrasyon e nou pe koriz tou bann pti fot ki nou war dan match presedan pour nou kapab vini avek Anse Réunion pli for e pli solid pour nou kapab ganny sa game. 2017 in en sezon tre remarkab pour St Louis, vis sanpyon Lakoup Airtel, sanpyon lig 2017, aprezan St Louis pe target ranport tit Lakoup Federasyon. Non, mon pa kontan fer pronostik, me selman, parey mon'n dir ou, mon anvi mon bann zwer fer double, akoz i pa vin souvan, pa tou zwer foutbol ki ganny sa privilez pour fer li, me sa i zot sans, zot bezwen pran zot sans serye. E par kont, Anse Réunion osi tou, i anvi vin anpes sa arive, me selman, nou pou bezwen fer li Sanmdi. Par kont, zot oponan Anse Réunion, dernyen fwa ki zot ti ranport en lakoup ti an 2012, e sa ti sa menm Lakoup Federasyon ki sa letan ti apel Cup Winners' Cup. Sa lekip Digwa in dir ki menm si zot performans dan lig pa'n enn alaoter, zot plis ki sir ki demen zot pou sov zot sezon par ranport sa final Lakoup Federasyon. Nou rezwenn Georges François. Dan zot dernyen rankont lig Stad Lelite pour sezon 2017, Anse Réunion ti sanse e benefisye avek en gol kot St Louis ti met dan son prop gol. Sa rezilta 1 lo 1 ti donk retard St Louis anver tit lig 2017. Sanmdi sa de lekip i zwenn sa fwa si dan final Lakoup Federasyon. Pour Anse Réunion an 2017, pa'n en bon lannen pour zot dan lig. Lantouraz Anse Réunion pe aprezan mazin termin sa lannen lo en meyer not. Mon krwar Sanmdi i pou en game ase difisil dan tou le kote, me nou konnen ki nou pou annan menm sans parey St Louis. E ki St Louis i fer, i lo en double pour sa sezon, be nou pe al fer nou premye lakoup. E mon swete tou i ava al byen pour nou dan sa match. Nou konnen ki danze St Louis kapab koze pour nou. E nou, St Louis osi, mon krwar i konnen ki nou en lekip danzere, sirtou dan bann game knockout. Nou pe vin all out pour nou kapab ganny sa lakoup. Anse Réunion ki zot sesyon lantrennman in preski dir parey labitid, selman avek serten bokou plis pti detay lo deroulman zwe li menm, ki fason pour atake e ki fason pour defann. E nou konsern sa bann game ki nou pe al zwe. Mon krwar nou moral en pe, nou moral anler. E tou nou team pare ek sa. Apre, lo practice nou tou pe donnen. Apre nou krwar pe al met lanmen lo la. I sa ki nou pe train, i sa ki nou pe demande, i sa ki nou anvi, i sa ki nou zabitan La Digue i anvi tou. Nou pe look forward pour le de. Parey nou pe war la, nou pe fer nou preparasyon pour sa gro final, Sanmdi. Sa lannen dan foutbol Sesel, lakoup in ganny partaze en pti pe partou. St Michel, venker Lakoup Prezidan, Northern Dynamo, venker Lakoup Airtel, St Louis, sanpyon lig 2017. Aprezan, kestyon ki reste pour demande, eski Lakoup Federasyon pou mont La Digue Sanmdi? Toulede lekip, St Louis ek Anse Réunion, i krwar dan zot sans pour ranport sa final. Eski demen sa lakoup pou mont La Digue oubyen reste Mahé pour fer direksyon St Louis? Nou ganny lopinyon serten manm piblik. Selman pour en pwennvi ki ou annan St Louis in ganny lakoup lig, ti a byen kekfwa sa lakoup ti a mont lo en island. Kekfwa Anse Réunion ti ava reprezant Praslin avek La Digue e fer sa lakoup mont La Digue. Mon zabitan toultan, mon reste Mont Buxton, me selman nou toultan siport St Louis. So, I'm just hoping St Louis pran. Definitely St Louis, akoz letan ou get St Louis in konsistan tou dilon sezon. E mon pa war nanryen enposib pour li fer, me selman Anse Réunion, i osi pou all out, wi, i pa pou le perdi. Anse Réunion. Anse Réunion. Anse Réunion demann final, i zwe byen li. Lepok St Louis ti, a lepok i ti distrik. Mon ti la, mon ti marmay, siport li ziska prezan. La i areste, mon mazinen i areste lo pozisyon kot i ete pour en pe lannen la. Ou konpran, Anse Réunion dan final i sitan for. Selman fodre vey li. Selman mon konnen St Louis i anvi fer double. Donk mon fodre vey Anse Réunion Sanmdi. St Louis nou pran sa double sa lannen la. Me selman mwan, mon ti a byen kontan sa lakoup i mont La Digue, konmsi keksoz ti ava partaze. So, koumsa keksoz ti ava equal, ti ava drwat. Mon siport Anse Réunion dan sa final. St Louis. Non, zot konmsi ou a war. St Louis, mon war. Ki St Louis i deserve pour ganny sa lakoup. Why not ki i fer ankor en ti win ankor. St Louis definitivman pou fer li 2-0, lasirans. Selebrasyon dan kan St Louis, 100%. Felisitasyon pour St Louis, first of all. Kontinyen, keep it up, apre tou sa letan, mon donn zot en kouraz. Mon pa en siporter St Louis ditou. E selman lespri mon St Louis. Selman leker pa pour li, en. Sa fodre tou dimoun i konpran. St Louis 3-0. Mon pe aviz for lo St Louis e sa group zenn ki dan St Louis. Dega, Anse Réunion pe al kanmi avek en bon bati, en 3-0. Sa final St Louis Anse Réunion pou konmans apartir 4h30 Stad Linite. E apard sa final Lakoup Federasyon, demen pou osi annan serten lezot aktivite sportif, tel ki dart, levpwa ek atletik. Annou konn bann detay atraver fixtures. Atletik, demen pou annan 11yenm edisyon Unity Relay. Lakours pou konmans apartir 7er bomaten kot Stad Linite. La bann partisipan pou fer tour Lakot Nor ek Sid Mahé e apre vin termin kot Stad Popiler. Tandis ki dan levpwa, sa federasyon pou organiz zot sanpyona nasyonal demen. Bann konpetisyon pou konmans apartir 2er apremidi dan sant kominoter Anse Etoile. Apre, lo kote dart, sa lasosyasyon osi pou termin zot sezon demen avek konpetisyon dan sant kominoter Bel Air. Bann aksyon pou konmans apartir 1er apremidi. Tandis ki Dimans, lasosyasyon tenis de tab pou organiz tournwa Monthly Challenge pour sa mwan Desanm. Bann match pou konmans apartir 10er bomaten kot Omnisports Gym, Roche Caiman. Ebyen vwala, Nouvel Sport i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv e pas en bon wikenn.